Selamat datang kembali di channel saya Pusat Karya Jangan lupa yang barusan mampir di channel saya Subscribe dan like Terima kasih sahabatku Sesi kedua sahabatku Langsung sadok <laughs> Dua piring sahabatku Dua piring Yang sepiring 4 Berapa Menit Terus yang kedua ini sahabatku Sekali makan Hmm, langsung sahabatku. Hmm. Hmm. Masih ana. Hmm. Hmm. sahabatku. cocok kali cok. Ji enak Ikan asin jan cocok galicok sahabatku. Payah. Jos. Yes. Kayak di Kayak di tae sahabatku mangga. Lah <laughs> lawu ikan asin. Payah. Hmm. hmm. Ada ikan asin dilintingi pisang nih. Hmm. Hmm. Yes, gelempeng. No. Lauk e sak piring, segone rong piring. Anjir, neput siapa <laughs> tuh? Payo, ya. Bayak sih. ya. Mana nih, Panas soalnya sawetku kalau enggak panas tak taumu nih. Hmm. Hmm. Ini yang kedua. Yo, yo. Bawang sasi kedua, makannya kayak ke gini yuk Yang nah, emang bener, siapa itu? Paya daun singkong memang oce Oh ye! Silahkan kalau mau mencoba Monggo Hmm Hmm, hmm. Bangsa apa eh? lagi? Mana kaya uang kham pelan Hmm... Iya, yeah, iya... Yeah. Mm. Lauk isa piring hing jiribut Sikurni rong piring hing jiribut Kerias hing rado kurang habis Rahmat hitam

enggak yes, <laughs> Oke, okay, sekian. Terima kasih, salam persahabatan.